Bonswar e byenveni pour nou bilten spor. Nou konmans avek bann size nasyonal. Dan en spektak atletizm ek lespri kominoter, bann distrik lo Praslin ek La Digue ti vin ansanm yer pour dezyenm edisyon Unity Relay. Akote trwa distrik Zil Pros ti osi vwar partisipasyon de lezot lekip sorti lo Praslin, sa ti lekip foutbol Côte d'Or ek Creole Travel Services. Le trwa lekip la, zot ti bataye e se ti Grand Anse Praslin ki ti pli vit ki labann. Zot termin sa parkour letour Praslin dan letan rikord 2 zerdtan, 8 minit 32 segonn, byen lwen avek rikord ki La Digue ti'n mete dan premye edisyon lannen pase. Nou zournalis Vitana Gabriel ti lo Praslin e i anmenn nou lenerzi, leksitasyon ek bann lemosyon sa lazournen. Parey lannen pase, ankor sa lannen, pwen depar pour sa enn edisyon Unity Relay ti kot Terminal Ero lo Lasose Baie Ste Anne. E se ti Vice Chairman Komite bann selebrasyon Lafet Nasyonal, Msye Gérard Lafortune, ki ti donn koudnvwa sa levennman. Enn, de. Spesyal sa fwa si, se ki apard sa trwa distrik, ti osi annan de lezot lekip ki ti'n vin partisipe pour anmenn en pti pe plis sa konpetisyon. Sa ti lekip foutbol Côte d'Or ek lakonpannyen Creole Travel Services. Parey lannen pase, sa lannen osi parkour in reste parey, vedir bann lekip ti annan en total 38 kilomet pour kouver. An kitan Terminal Ero, destinasyon ti dan plato Cap Samy, direksyon premye sanzman kot Tant Mimi dan plato Côte d'Or. Premye bout sa lakours, batay ti ant Côte d'Or, La Digue, Baie Ste Anne ek Grand Anse Praslin, e se ti Côte d'Or ki ti ariv kot Tant Mimi premye, swivi par La Digue, Baie Ste Anne ek Grand Anse Praslin. Prosen destinasyon ti kot lotel La Réserve. Pli devan dan plato Côte d'Or, ti'n annan sanzman an tet lakours, la se ti La Digue ki ti'n mont devan, isi se zot atlet Tifano Urani ki ti pe anmenn konba. Côte d'Or ti'n desann dezyenm, avek Baie Ste Anne ki ti pe mentenir zot trwazyenm pozisyon. La segonn ti separ le trwa lekip, me apre sa keksoz pou konmans vin difisil, avek La Digue ki pou konmans ouver lekar lo lezot, e se ti zot ki pou pas kot lotel La Réserve premye. La zot ti'n ouver lekar apepre 2 minit lo Côte d'Or, avek Baie Ste Anne ki ti pas trwazyenm 1 minit apre, e lwen deryer dan katriyenm pozisyon ti Grand Anse. Prosen sanzman ti pour Anse Boudin. Dan plato Anse Possession nou bat avek Grand Anse. Sa letan, tayer lekip La Digue, Archil Ernesta, ti pe jog dan montanny lotel Raffles pour al Anse Boudin. La Archil ti servi en teknik zigzag pour li tackle sa montanny. Apre i pou les sante e pour en dezyenm fwa, zot pou ariv kot sanzman premye, zis 10 er, zot plake Anse Boudin. La ti'n pran zot 40 minit pour tay sa 6 kilomet depi kot Lasose ziska Anse Boudin. Par deryer ti'n annan sanzman, Baie Ste Anne ti'n mont dezyenm avek Côte d'Or ki ti'n desann katriyenm e les trwazyenm pozisyon pour Grand Anse. Apre Anse Boudin, bann lekip ti kontinyen zot parkour ver Anse Lazio e pas par Chez Rimon pour al tonm Anse Kerlan kot lotel Le Mouria, e nou, nou ti bezwen retourn lo nou pa pour al bat zot pli devan. Enteresan, ant Anse Lazio ziska Le Mouria, ti'n annan sanzman total dan sa lakours, avek Grand Anse Praslin ki ti'n sorti trwazyenm pour mont premye, Côte d'Or ti'n sorti katriyenm pour vin dezyenm, e La Digue ti'n sorti premye e desann trwazyenm, tandis ki Baie Ste Anne ti'n desann katriyenm. Nou ti bat avek bann lekip dan krwaze Consolation pour al Vallée de Mai, sa ti ver 10 er 40 bomaten. Dan semen Vallée de Mai, nou bat avek lekip La Digue, sa letan Grand Anse avek Côte d'Or ti byen lwen devan. E pa lwen deryer La Digue ti sanpyon lannen pase, Baie Ste Anne. Sa letan Côte d'Or ti'n preski ariv kot lopital Baie Ste Anne, tandis ki Grand Anse zot ti dan plato pres avek laboutik Msye Auguste Lesperance e direksyon ver Grand Anse an pasan par Consolation. La Grand Anse ti annan en lekar apepre 5 minit lo lezot. Montanny Anse Marie-Louise pour al anler loter Consolation, nou zwenn lekip Côte d'Or. Sa letan Grand Anse ti'n ariv kot lotel Coco de Mer. Depi la, ti viktwar asire pour sa lekip Grand Anse. La ti zis en zafer reste konsantre e donn sans sak dimoun dan lekip pour anmenn zot kontribisyon. 11h20, Grand Anse i fer zot larive kot laliny finisyon. La ti'n pran zot 2 zerdtan 8 minit 32 segonn pour termin sa parkour 38 kilomet ki osi en nouvo rikord. Lot fwa nou ti sorti trwazyenm, nou ti dir koumsa, fodre nou fer pli byen. Nou'n train, nou vin pli for, kanmenm tou dimoun ti dir nou, nou pa pou fer li, annan tro pti gin dimoun. Anman nou'n montre zot ki Grand Anse, Avoyazer Lafors, Letaye Uni Relay, Praslin. Mon vwar pour zot in osi etabli nouvo letan, en? Wi. Alor, sa en pti pe mannyer zot ti antet sa, zot ti pe mazinen pour zot etabli letan an menm tan, kwa. Wi, sa letan, ler ou gete, i en surprise pour nou, nou osi nou pa'n krwar nou'n fer en letan koumsa, nou pa'n krwar, anman lafors Bondye, kouraz, nou'n fer li. 1 minit pli tar, ti tour lekip Côte d'Or pour fer zot larive. Côte d'Or osi pour termin sa lakours dan en letan rikord, 2 zerdtan 9 minit 46 segonn. Mon ti mazinen sorti dezyenm akoz annan bann lekip ki'n pran par avan nou, nou premye fwa nou pran par, pli eksperyanse ki nou. Me selman nou lekip mon krwar ki pli pti osi dan konpetisyon ozordi. E fransman, ou dir ou sorti dezyenm, fantastik, sapo tou mon bann zwer ki'n taye. Côte d'Or nou en tim ki nou anvi fer keksoz pour lasosyete nou osi, nou anvi partisipe. E ozordi en unity race. E konman ou konnen dan spor, fodre annan linite. E nou anmenn sa pti bout linite pour fer sir pour dir spor i progrese dan lespri linite. Baie Ste Anne ki lannen pase ti fini premye, sa fwa si in bezwen kontant zot avek trwazyenm plas. Zot osi zot fini dan letan rikord, 2 zerdtan 11 minit 4 segonn. Gete, i annan atlet, manrmay zot per pour taye. Zot dezyenm fil osi en atlet, pa ki problenm. Sa trail ki'n fail manrmay laba. Anse La Joux dan trail in fail manrmay. Me non, manrmay pa konn sa trail laba. Vis sanpyon lannen pase La Digue, sa fwa si i vwar zot dan katriyenm pozisyon, me menm sa, zot amelyor zot letan lannen pase pour sorti 2 zerdtan 25 minit 5 segonn pour vin 2 zerdtan 11 minit 41 segonn. Lakours fransman ti bon. Nou'n konmans ase byen, nou ti premye an zeneral. E dan trail, nou nwar, nou atlet i nwar, ki direksyon pa ti bon. Ti annan, i pa ti ase kler. Zot in demann lenformasyon tou, ki nou atlet prezan in perdi trail, in pe nou perdi nou pozisyon, nou dezyenm. E apre, an tou le ka, nou pa'n give up, nou dir, ok, nou ava pick up. Me selman ki nou remarke dan semen, ki sa pa ti en taye. Donk nou pe gete transpor ki ti pe anmenn race. Akoz sa taye ki nou pe taye, pa li taye, mon atlet bon. Fransman, mon atlet, mon pe koz pour tou nou La Digue. Nou war ki ti annan keksoz ki'n arive. Dernyen lekip pour antre ti Creole Travel Services, ti'n pran zot 2 zerdtan 35 minit 21 segonn. I bon note ki le kat premye lekip dan sa Unity Relay in termin sa parkour par anba 2 zerdtan 24 minit, letan ki Baie Ste Anne ti'n mete lannen pase. Dan naze, okour katriyenm e dernyen lazournen konpetisyon Grand Prix ki ti terminen yer, se Alissa Pepelina ek Anthony Morgan ki ti donn en zoli performans pour fini meyer dan lakours 400 met naz lib pour bann garson ek fiy. Antretan, Adam Monchery i ti venker lakours 50 met naz papiyon pour bann garson par lao 17 an. Katriyenm e dernyen lazournen konpetisyon Grand Prix ti'n promet bokou aksyon avek bann dernyen lakours ki ti lo progranm. Fodre fer remarke ki tou bann levennman apre ki bann nazer ti'n naze, zot ganny klase an zeneral avek letan pli vit. Parmi bann levennman ki ti lo progranm yer, dan 50 met naz papiyon, Nicardo Rose, nazer klib Aquafins, ti fini dan premye pozisyon avek 31.49 segonn e i ti'n bat Hugo Lavigne ek Ethan Waro ki ti bezwen aksepte trwazyenm pozisyon. Mon satisfe, wi. Mon vin avek menm apros parey yer. Mon fer PB. E mon ekspekte plis. Zilyet nou a gete si mon kapab fer ankor pli byen. OK. Savedir ou santi ou'n byen prepar ou? Wi, mon kapab dir mon byen prepar mwan, wi, pour lakonpetisyon. Tandis ki dan lakours 50 met pour bann nazer par lao 17 an, Adam Monchéry, ki naz pour klib My Skimmers, ti domin son heat pour termin an tet dan 24.75 segonn, i ti'n bat Nathan Nagapin ki ti fini dan 27.03 segonn, e dan trwazyenm pozisyon ti Amos Perley dan 28.25 segonn. Nou pe fer training competition la, mon krwar mon'n fek kas en rekord, mon pa konn mon time selman. So definitely mon happy, mon OK avek sa. Nou pe al Maurice dan 2 semenn. So mon pe look forward, e mon fully taper, mon relax, mon pe al gete ki mon kapab fer, si mon kapab qualify pour Olympic. Akoz 50 papiyon in konmans vin en Olympic event pour 2028. So mon vreman eksite. Antretan, ti annan Alec Onezime ki dan en heat 50 met naz papiyon, i ti osi fini premye devan son bann adverser. Lo kote bann fiy, Alissa Pepelina, ki enn bann nazer remarkab okour sa bann premye zour konpetisyon Gran Pri, in kontinyen avek son bon performans dan lakours 400 met naz lib, kot i ti termin an tet dan 4 minit 58.36 segonn pour donn lekip My Skimmers en lot viktwar. I ti fini par devan Georgia Robert, ki son letan ti 5 minit 32.13 segonn, e trwazyenm pozisyon ti vwar Marissa Mounak. I tried to go fast on the last 200. I'm glad I came first. My time is not the best, but I'm glad that I maintained it. So I didn't really slow down that much and didn't really speed up. So it was quite good, time-wise. Dan lot heat 400 met naz lib pour bann fiy, Marissa Mounak, sorti dan klib Aquafins, ti ranport son lakours avek en gran lekar. Son letan ti 5 minit 44.22 segonn e ti'n reisi bat Riley Jerry ki ti sorti dan dezyenm pozisyon. Mon'n fer tir vin pli vit, mon'n fer PB, pa mon'n al ase byen. Apre, dan sa menm levennman 400 met naz lib pour bann garson, ti vwar Anthony Morgan fini an tet dan 4 minit 39.58 segonn e ti'n bat Nasri Jean-Baptiste, ki son konpatriyot lekip My Skimmers, ki ti'n termin dan 4 minit 44 segonn. E trwazyenm ti Bruce Chang Chim dan 5 minit 25.82 segonn. My event at first, I was, like, getting mentally prepared for it. Like, I was ready to break that PB and I was aiming for a time and I was determined to make it. Okay. You satisfied with your time? Yes, I am very, because I dropped, like, 20 seconds off my PB and I'm, like, very proud of myself. And I know that I've worked very hard for me to get there. Swivan sa bann lakours 400 met naz lib, le de meyer nazer dan sa levennman ti Alissa Pepelina ek Anthony Morgan. Se Klaus Pragasan ki sanpyon tournwa curtain raiser squash. Dan final, Pragasan ti fer viktwar 3 set lo 1 kont son rival labitid, Ridvan Prosper. Antretan dan final, Jean Willing ti fer viktwar 3 set lo 2 kont Trisha 4. Sa tournwa in aprezan ofisyelman demar sezon squash. Dan sa gran final curtain raiser, ti de figir familye, Klaus Pragasen ek Ridvan Prosper, e se Prosper ki ti byen konmanse ler i pran kontrol pour fors Pragasen fer bann fot dan sa premye set e li i ranporte 11 lo 6. Dan dezyenm set, Pragasen ti aranz son kalite zwe. Teknikman, i ti pli byen plase pour domin son oponan, enn ki konn tre byen, e la i ti ranporte 11 lo 5 avek bann zoli performans, sa skor sa match in ariv egal 1 partou. Dan trwazyenm set, Pragasen ti pas en gear an plis pour li reste konsantre e zwe avek plis determinasyon. Bann finisyon Pragasen lo front wall ti adwat e i ti ranport sa set kont Prosper 11-4 pour li pran lavans 2 set lo 1. katriyenm set, Prosper ti pou bezwen amelyor son bann teknik obor sidewall si i ti anvi retourn dan sa match final ki ti pe kit li dousman. E la Pragasen, avek plis lanvi, i ti pran kontrol sa set desisiv, menm ki skor ti menm vin egal 9-9, e la sans ti'n donnen pour Ridvan egaliz set skor sa match, me se plito Pragasen avek en pli bon azilite ki ti reisi kolekte ankor 2 pwen, enkli son match point, pour li ranporte 11-9 e fer viktwar 3 set lo 1 kont Ridvan Prosper pour vin sanpyon Curtain Raiser 2025. Well, definitivman, mon satisfe apre plis en mwan, en mwan edmi ki mon pa zwe. So, zis mon turn out pour zwe sa tournwa. So, performans in ase oke ziska final. Ou santi ou'n ganny en bon match ek ou oponan ozordi? Yes, definitivman. Prosper, bon player osi pe zwe. E number 2 letan, so, leksperyans bokou ek li. Ya, satisfe. Next, target sa lot tournwa, ankor dan 3 mwan. Hopefully nou ganny plis partisipan. Vi ki en handicap tournament, nou kapab ganny plis konpetiter. Performans pa tro mal an zeneral, akoz mon zis konmans rezwe sa lannen. Anyway, Klaus i toultan en bon zwer. So, pour en konmansman, i pa tro mal. Yeah. Injury, i ti la dezan pase, me selman i plito en kestyon sikolozi. Be la nou'n dir, be, si nou mazin injury, nou pa pou zwe ditou. So, alor, mon'n vini, nou'n dir, ok, nou a zwe. I annan son pti ups and down, i pa parey i ti ete avan, me selman ou kapab overcome sa. Dan final plate pour bann meyer perdan, ti vwar Trisha Cat rankontre Jean Willing, en match ki ti eksitan ant sa de zwer, sirtou dan senkyenm set desisiv kot ti vreman sere. Alafen, Jean Willing ti reisi fer viktwar 3 set lo 2. Me dan sa match li menm, Willing ti sorti 2 set deryer, apre ki Trisha ti'n ranport premye de, 11-9 e 12-10. Apre sa, Jean Willing ti konmans son comeback ler i ranport trwazyenm set 11-9 e egaliz set skor 11-3. La, dan senkyenm set tre enportan, Willing ki ti sorti viktorye apre en bon pe rezistans sorti kot son oponan feminen, Trisha, ki ti kapab menm vwar sa match a nenport kote. Finalman, ti en viktwar 3 set lo 2 pour Jean Willing kont Trisha Cat. Mon'n sey mon mye, me selman mon oponan in zwe bokou pli byen inisyalman. Senpleman ki petet akoz mon annan en pe plis leksperyans dan game, mon kapab retournen the next last three matches, mon kapab catch up. Selman ozordi, mon dalon ti vreman precise, e son shot ti pe tonm byen, e vreman sa premye de game, in donn mwan hard time. Apre mon krwar in relax en pe pli tar. Normalman, definitivman, nou zwe ansanm, e toultan ou war li pe improve, nou, nou pe tonbe. Bann zenerasyon en pe pli vye. Alor, definitivman, in zwe bokou pli mye ki mon ti ekspekte. Tanzantan nou, since last year, a pe fer tournament, e i toultan nice pour war partisipasyon msye ek madanm dan sa sport ki la. E mon satisfe avek mon performans, mon ti kapab fer pli byen, me selman en pti pe presyon petet. Wi. Selman mon donn en bon game, e fodre kontinyen. Dan bisiklet, se Jadel Gabriel ki venker lakours 89 kilomet ki ti fer yer bomaten. Jadel ti fini premye dan 2 zertan 31 minit 8 segonn. I ti bat Trevor Malvina ki ti fini dan menm kantite letan. E trwazyenm ti Divion Oredi dan 2 zertan 31 minit 20 segonn. Pour sa parkour, bann siklis ti konmans Roche Caiman, al Perseverance, Anse Etoile pour diriz dan nor. Viraz ti Beau Vallon kot lotel Savoy, retourn par Anse Etoile, mont Providence, Anse aux Pins, Anse Royale, pas par Takamaka e retourn par Les Cannelles, desann par Highway pour fini obor ronpwen Providence. Alafen, meyer lekip dan sa lakours ti Vélo Club de l'Ouest. Avek 7 ertan 36 minit 24 segonn, zot ti bat lekip Option Max Cycling. Ti en plezir pour avek ou. Orevwar.